Sa headlines, kan mga barata, Acting Bicol Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda mabilisan na nagbisita sa Naga City Police Office. Panggagadan sa magtugang na Divina Gracia dahil pasarado ang kaso. PNP Bicol nasa heightened alert status na para sa paabuto na Pasko asin bagong taon. Christmas lighting ginibukas subanggi asin 2025 Christmas ID kang Naga College Foundation madadala na. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Christine Reyes. Maski pinagbisto na kan pamilya ni Marfe Hufancia na siya sinako ang bangkay sa Banwaan din Kabusaw, Camarines Sur. Day pa man subot maikukonsiderar kan Naga City Police Office Police Station No. 2 na sarado na ang kaso. Ang insidenteng ini padagos sinututukan ni Cristina Valenzuela. Dawa binistuna kang Kabusaw Municipal Police Station na ang nako ang bangkay sa Sitio Villasan, Kabusaw, Camarines Sur. Iyo si Marfe Hufancia, basado sa sulot kaining bado, pustiso asin engagement ring. Daipa kinukonsidera kang Naga City Police Station 2 na case closed na hasta Mayo pang nagluluwas na resulta kang autopsy asin DNA examination na makakapatunay na ang nako ang bangkay iyo si suspect na sa indang hinahanap. Sigon kay Station Commander Police Captain Richilda Matias, padagos man giraray ang ginigibong follow-up investigation kan Police Station 2. Gabos na posibleng maging witness asin ebidensya sa kaso ang sa indaman na kinokolekta. Continuous pa man din po ang follow-up investigation mi and gabos pong possible na witnesses and evidences is kinokollect mi pa po. Sa ngunyan, ma-request muna ang Police Station No. 2 ning DNA examination kan bangkay. Alagad kung magpositibo ini, digdi na masasabing tapos na ang kaso o case solved na ang murder case sa magtugang na Divina Gracia, sabi ni Police Captain Matias. Ma-request din po kita ng DNA examination para magkaigo din po kita ng basis kung siya po ba talaga si Marfe Hufancia. Po, masasabi to pong case solved na po ini yung murder case na pong ini. Pero ngunyan po, continuous man din po ang paggibutan ng documents for filing of cases para kasi data pa po sure kung si nakuwang gadan po sa Kabusaw is iyo po ba talaga si Marfe Hufancia. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, kung maaprubaran ka sangguniang palunsod kan Naga ang reward system para sa mga personang makakataon ng impormasyon kung may hinahanap na wanted person ang Naga City Police Office. Pabor digdi ang Naga City Police Station 2. Daiman itinanggi ni Police Captain Richilda Matias na ang reward money dakulang tabang sa pagresolve kan mga kaso, alagad igwaman subot nagtataon ng impormasyon na nakakaribaraw sa ginigibong investigasyon kan mga otoridad. Siniguro man ni Police Captain Matias na gabos na report na ipapaabot sa idang istasyon ang maagi muna sa validation bago iniaksyonan. Yes po, pabor din po kita dyan. Pero sabi ko nga ni po kayan, si mga pwede man po magtaon ng information, tawa mayong reward system is tiki-cater po yan kang PNP. And gabos man pong information na tinatao digdi sa mo is tigva-validate mi din po iyan bago mi man din po aksyonan. Sa hiling ko iyo man, pero minsan kaya may mga informations baga na tinatao sa tuya pero nami-mislead lugod ang sa tuyang investigation. Kaya talagang sabi ko, i-validate po ang mga informations na natatanggap mi. Kasi minsan igwa talaga dyan na dahil nadangog lang na may reward system is marani na, madulok na, mataoning information. Pero sa muya talaga sa PNP, si mga validated informations lang ang kukuha mi. Padagos sa mga bareta, nagbisita man si Acting Bicol PNP Regional Director Police Brigadier General Erosito Miranda sa Naga City Police Office kasubagong aga asin pinaghampang kaini ang mga opisyal kan Naga City Police Office sa pamamayon ni Police Colonel Gilbert Fariñas. Inimal ang primerong pagkakataon na magbisita si Police Brigadier General Miranda sa Naga City Police Office matapos ining mag-asumir sa posisyon bilang Acting Regional Director kan PNP Bicol. Mientras tanto, nakapagbisita naman subo si Police Brigadier General Erosito Miranda, Acting Regional Director kan PNP Bicol, sa nagkaperang Municipal Police Station sa Camarines Sur. Kaibahan si PNP Provincial Director Police Colonel Virgilio Olalia Jr. Susog kay Police Captain Liza Jane Alteza,
tagapagtaram kan Camarines Sur Police Provincial Office. Saro sa katuyuhan kan pagbisita ni Police Brigadier General Miranda, iyon na mahiling ang kamugtakan kan lambang istasyon asin maaraman kung ano pa subot ang saidang kaipuhan para masiguro subot na salbado ang lambang Bicolano. Unang-una po, siyempre po, dahil bago siya sa digdi sa tuyang region and digdi sa probinsya, so nagkakaigo siya ng inapod na courtesy call, which is a part of the PNP isang sarong ano po yang kang mga kapulisan lalo na sa mga bagong assign iniinapod tang courtesy call. So pangduwa, nag-iikot man po yan sa tuyang acting regional director sa mga lugar na lalo na may nahihilitang na nanutaran siya na mga insidente na kaipuhanan niyang hilingon kung ano ang talagang mga nangyayari sa lugar na yan. And kanina, may pa siyang nagduman sa San Jose, munisipyo kang San Jose, dahil may nagadan po kita na pulis na nagkahilang ki diabetes and nagadan kang sarong aldaw lang. So nagbisita po tulos ang satuyang acting regional director ay nagpaabot man ki pakikiramay duman sa pamilya kang nagadan na pulis. Sa samuyang pagbabalik, pangangaroling kan mga kaakian sa Naga hasta 10 oras timbanggi, nanotaran kan CSWDO. Yan asit iba pang nangingenot na bareta. Digdi lang yan sa Genan TV 48 Naga Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation, but we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education and the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, Moraga? Nanutlaran ka City Social Welfare and Development Office
ang pangangaroling kan mga kaakian sa barangay Kanaga maski hararom na ang banggi. Inabisuhan kan CSWDO ang mga magurang na bantayan ang sedang mga aki. Uya sa kuyang report. Day kumpleto ang Pasko kung mayong mga aki na mabisita sa mga harong para mangaroling. Naging gibong tradisyon naman inikan mga Pilipino kada minaabot ang pagselebrar kan Kapaskuhan. Alagad maski maugma, kaipuhan subot na bawasan na ang pangangaroling, lalo na kan mga saradit na aki na namamatangaan para lang maglibot. May pagirumdom ang City Social Welfare and Development Office sa mga magurang kan mga aki na dain na initugutan magluwas o kaya man pauliun tulos para maiwasan subuot kan mga magurang ang paghandal asin makaiwas sa anuman na insidente sa luwas. Maski ang mga barangay officials ang kaipuhan maglibot sa indang lugar asin hilingon kung mayo na ang mga aki na nangangaroling pagmatanga na. Nakikipag-coordinate naman ang CSWDO sa mga barangay para sa maninigong aksyon na dapat gibuhon. Ang pakiulay ko na lang kayo kasi ang may direct kaya na supervision dapat rin. Dapat kung ang aki po ninda nahiling nila na mayo pa, naalanganin na ning oras ng bangga, hanapon na ninda. Ako on mi man, dahil mi talaga yung kayang isaturate ang interong barangay, kaya pan mi ang BCPC. Yung po nga niya, may naka-schedule po ako meeting sa BCPC para makiulay man ako sa inda. Kasi sinda na dapat sinda na ang samuyang katabang pag-aro kayo ng mga sitwasyon. Saro sa mga nahiling ninda na pwedeng mangyari, iyon na baka makagat kang ido na nagyayaba-yaba o baka maaksidente sa tinampo. Hulit may mga nahiling sinda na ang iba, nagbabalyo sa highway. Risky po baga, dito may hinahagan, nagkaroling si Aki nakagat ido. O kaya nagkaroling si Aki tapos may nakaigwa dyan ng maindatang kaisipan, kinuasinda. O paano? O yan, ang dayan dapat sa muya na dayan kami tugot na ang mga aki magparakararol. Yun na gani po yan, delikado man sa mga aki. Maski sa dirindang barangay, delikado din. Makagat bagay ng ido, paano kita? So yan, ang pakiurimi sa mga magurang, i-control ang mga aki nilang magkarol. Tabawal yan. Para sa Jaran TV 48 Naga, Cristina Calzo Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, maski nga dikit pala ang nahihilig ng mga kaakian na nangangaruli maski banggi na sa mga barangay, kaipuhan subot mabantayan tulos ini antes magdakol ang mag-arog. Susok CSWDO Assistant Head Evangeline Manalo, kaipuhan subot digdi ang kooperasyon kan mga magurang asin barangay bago pa may mangyayari sa mga ini. Actually, day pa man masyado kadakol, mga bilang malang. Kailang pag day kaya yan na pugulan, madakol yan. Kaya yan nga po, saro sa plano ni is makiulay kami sa mga BCPC na sila mismo din sila, magtagalibot din sila. Actually po, minsan text lang, na-action man ang BCPC. Mini-message ko lang sila sa mga barangay, na-action sila. Naka-activate na ang Ligtas Paskuhan 2025 kan PNP Bicol bilang parte kan pang nasyonal na lakdang kan PNP ngunya na Pasko para masigurong matuninong asin salbado ang pag-ugmakan publiko. Sa PNP Bicol, ibinugtak na sa heightened alert kung saan igwa ng 4,609 personnel na kinababalihan kan 3,310 PRO5 police officers, 389 augmentation forces, halis sa specialized units, as in 910 members halis sa advocacy support groups, as in force multipliers. Ang nasabing bilang kang kapulisan ang i-deploy sa mga simbahan, terminal, mall, as in mga tinatawong lugar. Papakusugon man subuot kan PNP ang silang checkpoints as in mobile patrol para ulangon ang anuman na krimen na pwedeng mangyari. Sa iba pang bareta, tubod si City Councilor Omar Buenafe na kaipuhan magpadagos ang mga skills trainings kan kapulisan para mas magdagdag ang silang kakayahan sa paghampang sa pagresolbar kan mga kaso. Kaipuhan subot sa bayan inikan PNP orog na nagagamit naman ng teknolohiya ang mga kriminala. Idinagdag pa kan opisyal na sa tahaw kan mga angat na inaatubang kan kapulisan. Naluwas man ang sa idang mga abilidad. May mga challenges na inaatubang sa tuyang kapulisan, pero dyan man mahilig ang mga abilidad ninda. But ini yung pag-enhance ng mga skills, capabilities ng tuyang kapulisan sa continuous process. Siyempre, may mga bagong developments, may darakang technology ng mga
nagiging sophisticated ini yung mga criminal elements, kepuan taman sabayan yan. Kaya kepuan continuous man ang enhancement training sa yan mga law and peace enforcement. Sa iba pang bareta, pagpapailaw sa Christmas tree kan Naga College Foundation na ginibo kasubanggi. As in Christmas ID ngunya na Pasko, madadalan na. Ang detalye sa report ni campus correspondent Jobert Azur. Saro ng tradisyon kan Naga College Foundation ang pagkakaigwa ng Christmas lighting as in Christmas ID. Sarong paagi inin pagselebrar kan institusyon sa pinakamaugmang panahon kan taon. Kan suudma, kasabay kan pagpailaw sa apat na Advent wreaths, pinag-launch naman ang NCF Christmas ID 2025 na maugmang inabangan kan bilog na NCF community. May titulong Pasko'y Buhay Pa Rin Kahit sa Modernong Panahon, performed by NCF Coral. Ngunyan na 2025, ang tema kan nasabing tradisyon nakasentro sa pagmamalasakit asing pagkakasararo sa panahon ng globalization, kung saan marikas ang pagbago kan teknolohiya asin pati naman ang paglipas kan panahon. Sa mensaheng ito naon ni NCF President Mario Villanueva, ang Kapaskuhan subuot sarong chance para sa lambang saro na mag-ugma matapos ang bilog na taon ng pag-atobang sa mga challenges kan buhay. Ang pirang mga NCians, tig-share man ang sa indang Christmas wishes. So for me, ang wish ko, since I am a trainer here at Naga College Foundation, I just I wish for my team to be succeed itong paparating na city meet at sana maabot namin yung palarong pambansa, and also to my family to be in a good health, and also yung aking sarili naman na maipasa ko at makagraduate ako. Ayun. To the NCians family, Merry Christmas po sa inyong lahat, and I hope masasaya po tayong paparating ng Pasko, and I hope na walang paparating na bagyo din para hindi naman magkaroon tayo na magkaroon ng buyers to have fun. Kaya to NCians, Tigers, Merry Christmas! My only wishes for this coming Christmas is to have, of course, to have a long life for my family, and also for my friends, for my classmates, and also to my co-members with Coral. And also, one of my wishes this coming Christmas is to have fruitful celebrations with my family. First of all, I would like to greet happy or Merry Christmas to everyone. I hope you did enjoy the performance that we had a while ago. Again, Merry Christmas and enjoy the vacation. Ang selebrasyon kan Pasko, sarong tradisyong nakaukit na sa kultura kan mga Pilipino. Asin ngunyan na modernong panahon, pinapagirumdom na ang totoong diwa kaini, iyo ang pagkakasararo na pagpapapusog kan koneksyon sa lambang saro, pagmamalasakit sa mga nangangaipuhan, asin pagpapadangat sa kapwa. Para sa GNN, TV48 Naga, Jobert Azur, Newsbreak. Mga tugang, 15 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na inihatod kang Naga College Foundation, Changing the Game. Ang One Love Christmas Project kan GNN TV48 Naga para sa mga sadit na komunidad. Nagpapadagos ngunya na taon. Para sa inyong mga donasyon, partnership as in sponsorships o mga kahapotan, mag-upload sana sa 0946-946-9824 o mag-email sa GNNTV48naga@gmail.com. Asin yan ang mga bidang baretang nakalapkan mas pinakusog na puwersa ang GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang sa muyong official Facebook page GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa muyong official YouTube channel GNN TV48 Naga para updated kita sa mga bareta asin istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Christine Reyes asin ini ang GNN TV48 Naga News Break. Tanga ta diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma. Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote,
pumunta sa menu Setup o Settings at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNS sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang swak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano! Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. Jika na ba? Be a tiger today. Ano, Moraga?